Mugwi wa volley, umugwi wa volley narayikunda. Hama aho mbaye benshi bakina volley, ndagira influence kubo dusanzwe tubana, baranyemerera no kunyitaho, banyigisha urukino rwa volley. Volley ndabimazemo imyaka 8. Nayitanguye gukina mu 2013. Intumbero yanjye bwa mbere ni ugukina kugira ngire amagara meza, nongere nteze imbere umugwi wanje na cyane cyane igihugu canje. Ibindi ntibyanyoheye cyangwa ngo ndabyiteho cyo kubona volley naragize influence nini kuri volleyball gusumbya ibindi. Ikibano abadukurira ntibabyakiriye neza, kuko imikino nk'iyi isaba inguvu bari barayihebeye abahungu. Bisa n'uko umukobwa abigiyemo yaba atanguye guta akaranga k'iburundi. Harajyamwo ubwa mbere na mbere agakengeri bivanye n'imyaka uba ufise mubo uje gukinamo, hakaba n'ingorane z'uburyo, cyane cyane iz'uburyo nizo zigwiriye, ugasanga nk'icyo wifuza ntushobora kukironka uko ucyifuza, kuko abo uba uriko urabibwira nabo aho biga ugasanga biragoye. Hakajyamo no gukumirwa, na cyane cyane kubera abigeme 6 uyu munsi n'urukino rwa volley ntibagwitaho cyo kimwe nk'urukino rw'amaguru. Nka twebwe turashobora kugera nk'inkino ntizimenyekane, turonke abazimenyekanisha kugira bazimenye nka kurya bagira nko ku mukino w'amaguru. Ahandi ugasanga nk'iciyumviro ushikirije cotuma utera imbere cyangwa abandi batera imbere, ugasanga ntacyo bafatiyeko cyane, hakugikora ahubwo barakiyibagije. Ugaca usanga rero bica bivyura izindi ngorane, ugasanga urataye umwete wari usanzwe ufise wo gukina, n'abariko baraza muri uwo mukino babiravye ingorane zihari, ugasanga nabo ntibitayeho umukino. Bwa mbere volley yarampaye kumenyana n'abandi, tukamenyana neza, bakanyereka byinshi bitandukanye. Irongera irampuza n'abantu tutohuye, kandi yarampaye umunezero ntari nsanganywe, kuko hariho abamfashe neza ibyo ntari niteze, biratuma mererwa neza nagurirwa mu mutwe. Akajambo nobabwira ni uko volley n'imikino nk'iyindi, kandi ntifatiye ku gitsina, mu gitsina gore ntico bishobora ngo bari faible, ibyo ntibikibaho. Ubu umuntu aratanta chance yiwe, umukino umwemereye akawukina atangorane. Abavyeyi nabo baribaza ko ari uguta akaranga, mugabo abatwigishije n'abariko baradukinisha ubu nabo baritaho ku vy'indero cane. Sinibaza yuko umwana aje mu mukino vyotuma ata akaranga k'Uburundi cyangwa akagira izindi ngeso mbi bivanye n'umukino. Hama abariko baratangura volley b'abakobwa turagerageza tukabahimiriza uko dushoboye, nk'uko natwe babidukoreye tugishika mu mukino.